õhtust, head vaatajad! Algavad Tallinna uudised esmaspäeval 22. märtsil. Miks lapsevanemad oma maimukese esimesse klassi registreerimisega hilja peale on jäänud? Tuhatkonna vanema ootamiseks lükati tähtaega edasi. Mida näitas Lasnamäel eakate vaktsineerimine? Need ja teised teemad on kohe teie ees. 860 lapsevanemat ei ole haridusametile märku andnud soovist registreerida oma laps munitsipaalkooli esimesse klassi. Me väga loodame, et vanemad annavad meile teada. Meil on väga keeruline elukohajärgset kooli määrata, kui me ei tea, mis õppekeelega koolis peaks laps õppima. Lasnamäe lausvaktsineerimine läks väga hästi, kuna pea kõik vaktsineerimisele kirja pannud inimesed tulid kohale. Paraku on neidki, kes ühel või teisel põhjusel täna veel süsti saanud pole. Vaktsineerud? Jah. Paka держus, dieti ei puskavad mina, ja уже сам давно хочу. A будущем? Будущем пойду. Eelnenud nädalavahetusel korraldati massvaktsineerimine paigus, kus haigestumine koronaviirusesse on ülikõrge, ehk Lasnamäel, Maardus ja Loksal. Pakutud vaktsineerimisajad täitusid juba ööpäevaga ja äraütlejaid oli väga väike hulk. Lasnamäel elavad nii eestlased kui venelased, arvatavasti on seal siiski suurem vene kogukond. Milline on aga üldse lasnamäelaste vaktsineerimise meelestatus, eriti teadmise taustal, et Lasnamäe linnaosas on inimnakatunud? Kas te käisite vaktsineerimas? Jah, käisid. Teie usute vaktsiinisse? Mul on kolm päeva oli palavik. Nii et, jäi tunna sniime, kui mulle lõhki probleeme. Ja nii magu siis vaktsineerus. Vaktsineerus? Jah. Paka держus, dieti ei puskavad mina, ja уже сам давно хочу. A будущем? Будущем пойду. Lähete vaktsineerima? Ei lähe. Aga kuidas te üldse vaktsiinidesse suhtute? Ei tea. Aga kui teil võimalus avaneb, lähete vaktsineerima? Jah. Vaktsineerimise vastu keegi just otseselt ei olnud, seda näitas ka see, kui kiiresti inimesed end laus vaktsineerimiseks kirja panid. Vaktsineerimine jätkus ka täna. Kui me kokku lubasime vaktsineerida Lasnamäel 1530 või teha 1530 doosi, siis laupäeva pühapäevaga on sellest ära tehtud 1392. Nii et natukene jääb tänaseks päevaks ka teha. Vaktsineerimise tühistajate mitte kohale ilmunud arv oli alliku sõnul marginaalne. Oli mõningaid veebis tühistamisi ja oli ka mõningaid mitte kohale ilmumisi, kuid see jäi väga, väga selliseks nii-öelda tagasi hoidlikuks. Et võib öelda, et väga kõrge protsent inimesi tuli ikkagi kohale. Võiks öelda, et on läinud väga aktiivselt. Me nägime, et kõik 2000 kohta, mida pakuti peamiselt siis Lasnamäe, aga ka Maardu ja Loksa eakatele inimestele olid välja jagatud ühe ööpäevaga. Ja me teame, et pühapäeval üle 700 inimese on käinud vaktsineerimas ennast. Pühapäeval siis loobus 6 inimest, laupäeval umbes 30 inimest. Kõikide nende inimeste asemel oli kohe ka kutsutud mõni inimene asendusnimekirjast. Nii et võiks öelda, et see esimene massvaktsineerimine Lasnamäel on läinud hästi. Massvaktsineerimist loodetakse Lasnamäel korrata, aga nagu juba tavapäraks on saanud, kõik oleneb vaktsiinide laekumisest. Tallinna Haridusamet on pikendanud taotluste esitamise kuupäeva esimesse klassi mineva lapse elukohajärgse kooli määramiseks. Nimelt on Tallinnas üksjagu vanemaid, kes ei ole avaldust veel teinud ega oma eelistustest, soovidest Haridusametile teada andnud. Kas te olete esitanud avalduse Haridusametile esimesse klassi registreerimise jaoks? Jaa, loomulikult. Ma teadsin, et 1. märtsil need nimekirjad avatakse. Eliisist ja lasteaiast tuli ka vastav meil, et nüüd tegelege asjaga. Nii et jah, kohe 1. märtsil. Kuigi taotluse esitamise esmane tähtaeg Tallinna munitsipaalkoolide esimestesse klassidesse oli juba 15. märtsil, on tänase päeva seisuga Tallinnas veel 860 lapsevanemat, kes ei ole taotlust Tallinna Haridusametile esitanud. Põhjused on siin mõneti ka unustamine, teisalt ka mõned vanemad mõtlevad veel hoolega,
võib-olla soovivad oma last panna riigikooli, näiteks muusikakeskkooli või mõnda erakooli. Aga sel juhul tuleb ka meile teada anda, et nad ei soovi munitsipaalkoolis kohta. Taotluse esitamine on oluline nii haridusameti kui ka lapsevanema enda jaoks. Viimane saab avalduses teada anda eri soovides, mida võimalusel ka arvestatakse. Meil on väga keeruline elukohajärgset kooli määrata, kui me ei tea, mis õppekeelega koolis peaks laps õppima. Me ei tea ka tema õdesid vendi juba koolis ja me ei tea ka vanemate soove. Esimese klassi minevale lapsele määratakse kool aga nii või naa, olenemata selles, kas lapsevanema esitab taotluse või mitte. Ning ka kooli lähevad lapsed 1. septembril, olenemata selles, kas õppetöö toimub distantsilt või kontaktõppes. Tänase hetke seisuga on mul kõik õpetajad võimelised need veebitundi tegema hästi ja professionaalselt. Eks see, ütleme, vanematel inimestel on see võtnud natukene rohkem aega, noorematel on see kergemini käpas ja antud hetkel on küll nii, et kõik õpetajad teevad. Taotlusi elukohajärgse kooli määramiseks saab e-kooli kaudu või haridusametisse kohale minnes esitada veel 26. märtsini. Täna varahommikul heisati pidulikult Nõmme mäe jalamil Nikolai von Kleini kuju juures Nõmme lipp, et tähistada sellega Nõmme vapi ja lipupäeva. Tavale lipu- ja vapipäeva Nõmmel tähistada pani aluse kodaniku algatusena Emeli Schmidt. Sellega tähistatakse ajaloolist päeva, mil Nõmme tolleaegne linnavolikogu lipu- ja vapi kavandi ühehäälselt kinnitas. Vapi kilbikonna kaks värvi, kuld, kollane ja roheline, viitavad Nõmme looduslikule omapärale ja põhivarale. Kuld, kollane kujutab liiva, Nõmme kuldset õhku ja päikest, roheline metsahaljust ja aedlinna omapära. Nõmme lipp võeti uuesti kasutusele 1988. aastal Nõmme heakorra seltsi initsiatiivil. 4 aastat hiljem seega seadustati. Pirita kaasava eelarve võiduidee pumptracki raja projekteerimisfaas on lõppemas. Juba varsti saab Pirital meelt lahutada ratta, rula või rulluiskudega rada nautides. Kuigi tänase ilmaga on seda veel üsna raske ette kujutada, siis juba mõne kuu pärast on siin minu seljadaga oleval platsil hulgaliselt noori ja lapsi rataste ja rulluiskudega pumptracki rajal sõitmas. Pumptrack on siukene lainetav rada, mis on siis mõeldud jalgratta, rula, rulluiskude või mõne muu sõiduvahendiga sõitmiseks. Ja rada siis, kus saadakse hoogu pumpamisliigutusest. Ehk siis, et seal rajal nagu vändata ei saa, et seal peaks nagu hoog genereerima siis keha raskuse muutmisega sõiduvahendil. Pumptracki rada aetakse tihti segamini ekstreemspordiga, kuid tegelikkuses on 90% nende kasutajatest lapsed. Rada on sobilik igas vanuses kasutajatele ning seal on huvitav sõita nii rulluiskude, rula, tuukratta kui tavalise rattaga. Ta on kujumeetodilt on rohkem meenutab võib-olla ülevalt vaates spinnerit, mis on siis noortel niisugune meelelahutusvahend, mida näpu vahel siis keerutatakse, et ülevalt vaates ta võib olla ka bumerang, kuidas keegi seda ise ütleme näeb. Mängulise kujuga rada on hästi näha Pirita sillalt ning seda saab kasutada aastaringselt. Raja lähedal on ka Pirita spordikeskus, jäähokki väljak ning tulevane väli ujula. Nüüd kui projekteerimisfaas on lõppenud, siis selgitakse välja, et kes selle siis lõpuks ehitab. Ja kui on selge, et kes selle siis ehitab, siis ta lähebki ehitusse. Et ehitus ajaks võiks prognoosida umbes 1-2 kuud. Kõigi eelduste kohaselt peaks rada valmima juunikuus. Linnaosa vanem loodab, et see on üks viis, kuidas meelitada noori uue aktiivset aega veetma. Kauase traditsiooni kohaselt avavad pealinnas suve- ja turismihooaja vanalinna päevad juuni 1. nädalavahetusel. 39 aasta jooksul on see nii enamasti olnudki, kuid möödunud aastal pani kuri korona plaani ootele. Sellel suvel vanalinna päevad siiski toimuvad, kuid mitte juunis. August on aeg, mil inimesed hakkavad taas puhkuselt linna tagasi pöörduma ja loodetavasti on ka korona taandunud. Just sellepärast toimuvad tänavused vanalinna päevad juuni asemel augusti keskel. Meil on ju väga pikaajaline traditsioon, et pealinna suve- ja turismihooaja me avamegi vanalinna päevadega, mis on toimunud ju tegelikult juba 39 aastat ja alati juuni alguses 1. nädalavahetusel. Aga kuna me ei ole kindlad, et juunis me saame sellist suurt üritust teha, mis kestab 4 pikka päeva, siis me oleme otsustanud, et me lükkame selle edasi. Me ei jäta ära, vaid me lükkame edasi. Ja vanalinna päevad saavad toimuma augustikuus.
Kuupäevad on paika pandud, vanalinna päevad toimuvad 12. kuni 15. augustini. Korraldajatele teeb selline ajas nihutamine muidugi hulga tööd juurde. Me hakkame nüüd jälle mingist mõttes, noh, ma ei saa öelda, et nullist, aga väga suur töö tuleb ümber teha. Meil oli programm ikkagi valmis 80% ulatuses, jäid veel nüüd praegu teha ainult sellised kellaajalised ja nihked siia sinna kokkulepped. Aga eks me peame kõikide esinejatega uuesti rääkima, hakkama uusi kokkuleppeid tegema ja teada on ju, et Eesti kogu kultuurisektor on nihutanud ikkagi suures osas ennast sinna juuli lõppu ja augustisse, et juba väga head esinejad võivad kohati ka juba kinni olla igasugustes toredates maal toimuvatel festivalidel. Nii et muudatusi kindlasti tuleb sisulisi, aga eks see töömass või töömassiiv on ikkagi täpselt samasugune, ega siin ei saagi muudatusi olla. Aga lihtsalt kahju on, noh, aga mis teha? Linna kodanikele ja külalistele on aga tõenäoliselt tähtsaim, et eelmisel aastal ära jäänud vanalinna päevad ikkagi toimuvad. Praegu läheb tõeks vanarahva ütlus, et märts ühes silmast nutab. Öösel on külm, päeval soe. Teisipäeva öösel on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, puhub nõrk läänekaare tuul. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, puhub nõrk edelatuul. Õhusooja on 5 kuni 7 kraadi. Kolmapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadini. Päeval on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 4 kuni 6 kraadi. Neljapäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 1 kuni 3 kraadi. Päeval on pilves selgimistega peamiselt sajuta ilm. Sooja on 7 kuni 9 kraadini. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Uued teemad on teie ees taas homme õhtul. Tugevat tervist ja ilusat alanud nädalat!